كمبدأ ما نكذبش عليكم ولن أتخلى عنه بإذن الله تعالى، وحبتكم تتعلموه. أوكي، أنه الإنسان دائما الميدسين ماهيش كونترول ويراح. هذا هو الفرق ما بين الإنسان الحكيم والإنسان الطبيب الممتاز والطبيب طبيب كعنوان فقط. تعلموا، شوفوا، تعلموا توطنوا أنفسكم على الطبيعة المليحة، لانه تروح فيكم طبيعه مليحه اذا ولفتوا رواحكم تفهموا وتقراوا بالتصاور وتتوغلوا في الامور. صحيح فيها تعب، كامل تعبنا، كامل كيما نقولوا حنا فريمون سيتي فاتيغا اكسيتيرا، بصح الحمد لله انسان ومازلنا نتعلموا. فوالا دونك سي بور سا j'ai mis la néphrologie. C'est quoi la néphrologie? C'est la spécialité médicale, voilà, qui en fait qui est spécifique pour diagnostiquer, prévenir, soigner les maladies des reins. هذه الفرق ما بين la néphrologie et l'urologie. Quand on dit néphro, c'est par rapport au néphron, l'unité fonctionnelle du rein. Voilà. الكدني لازمنا نعرفوا شو هو لو rein، لازمنا نعرفوا la néphrologie شو معناتها، ومن بعد نروح لكم لو rein، ومن بعد نروحوا لو néphron، باش كي نوليو نحكيو على لي باثولوجي لي نيفروباتي الانسان ما يبقاش مشوكي، ما يقولش شنو هذا، هذه صعيبه ماهيش صعيبه اكسيتيرا. Très bien. Le rein, le kidney in English, le rein est un organe de l'appareil urinaire des vertébrés. Il a de multiples fonctions. Hormonales, c'est la kentchfeu érythropoïétine, on a parlé les anémies. Ok, c'est un facteur de croissance pour la stimulation de la production des globules rouges au sein de la moelle osseuse. De régulation de la pression sanguine. Ok. علاش la pression sanguine؟ donc نقول لكم c'est surtout la كنشفاو rénine, angiotensine, aldostérone, et d'élimination des toxines, les toxines cellulaires, etc. Comment dirais-je, l'excès de proton, H+, qu'est-ce qu'on a aussi, la créatinine, etc. Les déchets, c'est surtout les déchets, c'est ça les toxines, etc. Il assure ainsi par filtration et excrétion d'urine l'équilibre hydroélectrolytique. quand قلتها معليش نزيدو نعاودوها بما أن الصوت كان متقطعا. حكماء هناك فرق ما بين la sécrétion et l'excrétion. اوكي، l'excrétion دونك شوفوا معايا مليح، كي يعود ان ديشي نسميوها excrétion، كي تعود substance produite pour une cellule, une glande ولا un organe نسميوها sécrétion. بمعنى l'excrétion ضارة، المواد الضارة، alors que la sécrétion مواد مفيدة. Point. هكا باش ما تزيدش تخلطوا برك sécrétion excrétion. OK. Donc ces fonctions hormonales comprennent la synthèse de l'érythropoïétine EPO, j'ai mis entre parenthèses, du calcitriol, la forme active de la vitamine D et de la rénine. Voilà, ça c'est la forme 3D تاع الكدني. OK, تاع le rein. Voilà, ça c'est en général. هذه c'est المقطع en fait une coupe au sein du rein. Ok, très bien. Ça c'est TDM, la tomodensitométrie. باش تشوفوا باك les reins راكم شوفوا كذلك باللي les reins. شوفوا الحكماء، les reins ce sont des organes rétropéritonéales. Ok, عليها par exemple rétropéritonéale, c'est-à-dire sont juxtaposés à la paroi. عليها par exemple كي تكون هناك امراض في الكليه، هناك الم في الظهر. اوكي، يقول لكم des douleurs lombaires، كيف نقول آلام قطنية. اوكي، هكا باش نتفاهموا عليه، باسكو سي لا بوزيسيون اناتوميك qui va en fait qui va provoquer ça. اوكي voilà. عندنا هنايا لو rein. كذلك كاينه معلومه، لو rein droit est plus inférieur que le rein gauche. اوكي، le rein droit est plus inférieur que le rein gauche. علاش؟ parce que c'est par rapport à la position du foie تاع الكبد. Très bien. Donc le néphron، خلصنا من le rein dans l'ensemble. bien sûr اخي على بالكم بلي تتكون من منطقتين، المنطقه donc le cortex القشريه، وعندنا الميدولير. كاينه حاجه فقط الحكماء كم تشوفوا هنا في le cortex كاين لي نيفرون، l'unité fonctionnelle du rein. alors que راكم تشوفوا هنايا هاد لي بيراميد هادوما ce sont وين كاين لي tubules. وسبحان الله سي comment dirais-je سي caractéristique. شوفوا الشكل الخطوط هذه، سي par rapport en fait c'est en rapport avec les tubules. شوفوا المسار تاع لي tubules خلى هاد لي بيراميد المسار ديالهم هكذا. très bien. voilà. Bon, le néphron حكماء، les néphrons sont donc le néphron c'est une unité. OK, donc تتكون من glomérules وتتكون من les tubules. les glomérules حكماء موجودين خاصة في المنطقة القشرية. OK, في le cortex.
ولي tubules موجودين في المنطقة الميدulaire ou bien la partie centrale. Voilà. Le néphron حكمة est l'unité structurelle et fonctionnelle de base du rein. كيما les neurones هما العصبونات هما l'unité fonctionnelle et structurelle du cerveau. La même chose pour le néphron. Chaque rein humain compte environ 1 million de néphrons. شفتوا par exemple هذا le rein اللي هو le rein gauche مثلا. هنا le rein gauche par exemple هذا possède 1 million de néphrons. Le rein gauche, le rein droit par exemple هذا le rein droit possède 1 million aussi, c'est-à-dire au total c'est 2 millions. Ok? Très bien. Voilà, c'est la même chose. Fait 1 million, on compte près de 2 millions les deux reins. Voilà, c'est ça. لازمنا نعرفوا نقول لكم من العام إلى الخاص. لازم لكم هكذا. Le néphron حكمة est constitué de deux parties لأنهم على الأساس تاع l'anatomie. Ok? هاد لي زون هادوما لا كونستيتيوسيون هادو اللي رايحين نتكلموا على لي نيفروباتي. كي تفهموش هادوما توليو وحدكم تتخايلوا وين جايين هاد لي نيفروباتي وتعودوا تفرقوا بيناتهم. لو نيفرون اي كونستيتوي دو بارتي. لو غلوميرول دو مالبيغي هذا هو لو غلوميرول. الغلوميرول حكماء نقول لكم كيما تاع الصوف كيما نقولوا حنايا كيفاش نقولوا بيلوت الكره تاع الصوف لا ميم شوز. كره الصوف تخيلوها هي لو غلوميرول دو مالبيغي. لو تيبول رينال سي سا. كاين لو تيوب كونتورني بروكسيمال سي سا لو تيوب كونتورني بروكسيمال. ومن بعد لونس دو انلي ومن بعد يتك لو تيوب كونتورني ديستال ومن بعد يتك تجي لو تيوب رينال كوليكتور. فوالا ou bien le canal collecteur. كاينه ملاحظه حكماء فقط باش نقول لكم برك les cellules mésongiales sont les macrophages du rein. دونك هذه معلومه مهمه جدا. ديروا في بالكم بلي لي ماكروفاج ربي سبحانه وتعالى خلق لنا في الجسم. دونك كل عضو عنده دي ماكروفاج خاصين به. مثلا في ليزو في العظام نسميهم لي ماكروفاج نسميهم دي زوستيوكلاست. اي جو سوي سور كو سمعتوا بلي زوستيوكلاست. اوكي دونك اللي يديروا لوستيو en fait la résorption, c'est-à-dire la dégradation, ok, la destruction des cellules osseuses qui sont en fait séniles, etc. Ensuite, les macrophages au niveau du foie, c'est les cellules de Kaffer, ok, les cellules de Kaffer. Les cellules, les macrophages au niveau du rein, c'est les cellules mésongiales. Voilà, كمعلومة لازم تعرفوها باش كي تشوفوا يقول لكم par exemple le mésangiome علاش يكبر تقولوا نتوما oh my god علاش les cellules mésangiales il y a une multiplication des cellules mésangiales alors que les cellules mésangiales sont des macrophages et tout à fait normal l'excès de cette multiplication au sein des inflammations, des infections, etc., et même des pathologies auto-immunes. Pardon. Classification des néphropathies. Voilà où je le cours. Les néphropathies, quand on dit qui vous comme néphropathie, c'est néphropathie. Néphro, c'est par rapport au néphron qui est constitué de tubules, de tubules et de glomérules. Voilà. عندنا les néphropathies glomérulaires aiguës et chroniques, الحادة والمزمنة. Les tubulaires aigus, les néphropathies tubulaires qui touchent les tubules, les néphropathies interstitielles aiguës, c'est-à-dire l'interstition, c'est-à-dire la partie située entre les capillaires, les vaisseaux et les tubules, c'est ça l'interstition. فيهم aigu, فيهم chronique بطبيعة الحال على حسب الأسباب. Et finalement, les néphropathies, et quand on dit néphropathie, néphron, c'est l'ensemble, ok, c'est vasculaire. Et c'est quoi vasculaire? C'est, comment dirais-je, c'est par exemple, c'est par exemple cholestérol, par exemple, excès de cholestérol, il va obstruer les vaisseaux, tout de suite. Voilà, ça c'est la position du rein, une image très claire, c'est ça, la position sous the right kidney, ok, sous une par rapport en fait le rein gauche. Voilà, c'est par rapport au foie. C'est sur le cadavre, ça c'est la réelle, ok. Sous le cortex, شوفوا le cortex, les glomérules de Malpighi, voilà, c'est ça. Les glomérules ou les pyramides de Malpighi, les tubules. Très bien. Ça c'est la filtration glomérule. Donc le débit de filtration comme tu vois, l'artère afférente qui fait afférente et efférente. Afférente c'est apporter, arrive. OK, c'est double A. A c'est agent, A apporter, arriver, etc.
Donc c'est l'artère afférente. ومن بعديتك يروح الدم الصافي يتصفى très bien ويروح الى الدم donc filtré très bien et les déchets يروحوا لنا في les tubules très bien. Toujours le glomérule, comme تشوفوا, voilà, c'est les artères afférentes et l'artère efférente et ça le tube contourné proximal. Toujours لازم تعرفوا هذه هي هذا هو le néphron toujours. OK, هنا c'est artériole afférente, l'artériole efférente اللي رايح يروح وهنايا c'est le tube contourné tubule. Voilà. هنا urinary excretion et on a dit excrétion parce que c'est un déchet. L'excrétion تساوي filtration نقص منها la réabsorption تاع الحوايج اللي نسحقهم كيما الماء كيما الصوديوم كيما الجلوكوز. OK, plus la sécrétion de telle ou telle substance qui est nécessaire بطبيعة الحال. Voilà, la même chose. Voilà, c'est la filtration. Et ça, c'est le néphron. باش نقول لكم كي نروحوا دوك نحكيو على لي باثولوجي تفهموا واش راكم تقراو، ماشي تقراو هكذاك على فيغ نقرا باش نجيب النقطة، نقرا هكذاك. صدقوني كي تقراو باش تجيبوا النقطة والله كل عام تعاودوا نفس المعلومة وتبقاو حياتكم نتوما بدي بروفيسور نتوما راكم تعاودوا في المعلومة. بصح لكن كان تقراو على الفهمة على باز ميم تولي اون هابيتود. اوكي، تولي نتوما هكاك تخدموا تري بيان. فوالا هنايا فقط فاسكولار غلوميرولار تيبولار اي انترستيسيال. هنا كي شغل مخطط اون جينيرال باش تشوفوا كل بارتي واش يقيسها. مثلا الفاسكولار تشوفوا قبيله فاسكولار، الفاسكولار باغ اكزومبل لاشتيا ماليني، مثلا لاشتيا تاثر دونك على لي فيسو وبالتالي لوغا تتقاس. Ok, c'est une néphropathie. Glomérulaire, syndrome néphrotique aigu. Glomérulonéphrite. Tubulaire, مثلا, état de choc. Toxique, surtout toxique. علاش دوك نقول لكم علاش toxique par exemple كيما الأدوية كيما les antibiotiques parce que il y a entre parenthèses comment dire ترسب. اوكي، كاين ترسب على مستوى لي تيوبول. تخيلوا لي تيوبول كيما دي تريو، ان تريو انابيب. الانابيب باغ اكزومبل كون مع الزمن يترسب في هذاك لو كالكير. اوكي، هذاك لو كالكير هو اللي يديروه لي ميديكامون كيطولوا بزاف au sein des tubules sont considérés comme un corps étranger. هذاك لو كور étranger واش يدير؟ راح va stimuler وشنو le système immunitaire، تصرا inflammation. c'est pour ça حنا نقولوا مش مليحه. اوكي، voilà c'est تفاعلات. غابدوميوليز باغ اكزومبل في لي برولور باغ اكزومبل اللي يتحرقوا سيرتو للدرجات القويه بزاف. فوالا دونك غابدوميوليز سي كو نلقاو الميوغلوبين او سان دي غان، لو غان ثقيل عليه بزاف هذاك لا ميوغلوبين etc. Interstitielle infection, et c'est logique. Interstitielle, c'est infection des immunoallergiques et infiltration cellulaire. C'est comme l'interstitielle, il y a المنطقة البينية ما بين les vaisseaux وما بين les tubules. C'est-à-dire les vaisseaux, c'est en fait un endothélium. هذاك l'endothélium تقدر كيما نقولوا حنايا تتسلل عبره les anticorps, les cellules, les bactéries, les virus. c'est ça. هنا c'est au global. راني قاعده نقول لكم دائما طريقه تقديم الدرس ان نقول لكم d'une manière générale ومن بعد نروحوا donc entre parenthèses les plus spécifiques. Voilà. Le syndrome glomérulaire واش داير لكم في الكور؟ بادين لكم بهذه الطريقه، كاتب لكم une pathologie، مرض glomérulaire. تفهمنا واش هو الجلوميرول؟ سي بون، سي سا الجلوميرول. ها هي هذه انا نسميها كريه الصوف، ما نقدرش عليكم، انا مسميتها كريه الصوف. فوالا تشبه كريه الصوف. glomérulaire est évoqué devant l'un ou les deux signes suivants. En fait على حسب واش شفت دونك بروتينوري اي هيماتوري فقط. نحيو هذيك اللي قدامها، نعرف واش دايرين لكم جو بونس دي بروتينوري هيماتوري اشتي نو سي لي دو لي بلو en fait les plus fameux. سي لا هنا رانا في الجلوميرولير. بداو لكم الساع بالجلوميرولير c'est-à-dire خلي بالكم لو نيفرون فيه جلوميرول وفيه لي تيوبول. بداو لكم الساع بلو جلوميرول. لو جلوميرول قال لك اذا اصيب الجلوميرول، اذا اصيبت كره الصوف que ce soit تصرا une protéinurie. علاش؟ باسكو كرة الصوف يتم على مستوى التصفية. نو اوكي، البروتين عنده ان بوا موليكولير كبير وبحيث لا يستطيع المرور عبر الفتوحات الموجودة على مستوى الجلوميرول. دونك إذا مر دونك هناك مشكل، c'est-à-dire هناك إصابة أو ضرر أو ليزيون على مستوى الجلوميرول. protéinurie
dépisté par la bandelette urinaire. Et j'ai fait déjà un cours sur la bandelette urinaire confirmé par le dosage. Nous allons doser qui fait en grammes de créatinine. Ah voilà, créatinine urie ou là en grammes par 24 heures. وهذه اللي استخدموها la deuxième اللي هي grammes par 24 heures 24 ساعة puisque ما نقدروش نحكموا على ساعة ساعتين نخدموا على يوم كامل لأنه باش تصرى التصفية. Composé principalement d'albumine, la protéinurie, c'est-à-dire que هنايا الجسم راهو يخسر راهو يدير une fuite d'albumine. اوكي سما الالبومين قاعد ينقص من الدم. علاش؟ هو نورمالمون ما تصرالوش فيلتراسيون يبقى هو في الدم. اوكي ما يعديش باسكو لي بور هادوكا اللي موجودين على مستوى فوالا على مستوى لي غلوميرول دونك هنا يحبس البروتيين يخرجوا غير لي بتيت بارتيكول. اوكي très bien. Donc composé principalement d'albumine avec ou sans syndrome néphrotique. وش هي le syndrome néphrotique؟ هادو تهزوهم ما اوكي تهزوهم هذه ان شاء الله ديما تلقى que ce soit نتوما كنت تحققوها surtout les chiffres اوكي et même ان شاء الله 5e année voilà fluoronéphro syndrome néphrotique néphro شوفوا néphrotique c'est l'unité الكبيره protéinurie supérieure ou égale à 3 grammes هذه جي ولا grammes par 24 heures c'est supérieur à 3 grammes par 24 heures في 24 ساعة نلقاوه باللي كي نحسبوا له ندوزيو لا بروتيين في qui est principalement albumine نلقاوه باللي supérieur ou égal à 3 grammes par 24 heures في اليوم خرج 3 غرامات alors que normalement c'est 0. اوكي albuminémie c'est logique بما انه كاين une fuite d'albumine رايح يكون une albuminémie inférieure à 30 grammes par litre c'est-à-dire il y a une hypoalbuminémie donc inférieur à 30 grammes par litre. C'est logique. Donc, على هنايا باش تهزوها فقط. هنايا قلنا بروتينوري نورمالمون 0. Donc كي تعود اكبر او تساوي 3 c'est un chiffre صغير مهما يكون حاجه مش مليحه. Donc c'est supérieur à 3. بصح في الدم نورمالمون الالبومين يكون رقم كبير. اوكي باش تهزوا باك لي شيفر. دونك نلقاوه اقل من 30 غرام بار لتر. لي ماتوري كمان دونك سي سا syndrome glomérulaire قال لك لا que ce soit le patient نلقاو عنده une protéinurie اوكي والله hématurie. هاد l'hématurie c'est-à-dire la présence des hématies au sein des urines microscopiques بمعنى des hématies شويه برك اوكي plus ou moins déformées ou cylindriques hématiques هنا على حساب الاصل ديالهم macroscopique total indolore sans caillou. Ok, macroscopique total, donc on dit macroscopique total, c'est-à-dire c'est continu, hein, c'est continu et ما فيهاش la douleur. Alors que هذه كي شغل راهي entre parenthèses راهي كاين يتخبش حاجه تتخبش تخلي الدم donc يكون avec une petite quantité. C'est ça la différence فقط. OK? Donc le syndrome glomérulaire فيها que ce soit protéinurie, c'est la présence des protéines principalement d'albumine au niveau des urines. Hématurie que ce soit microscopique ou là macroscopique. Voilà. Sans caillou, ما كانش تخثر. C'est ça son caillou. ما يتخثروش. كي تعود ماكروسكوبيك ما كانش اصلا الوقت باش يجيو العوامل تاع التخثر اللي قبيله قاعدين نحكيو دونك l'hémostase secondaire. Trois autres signes peuvent être associés avec le syndrome glomérulaire peuvent être هنايا HTA hypertension artérielle هنا اللي يوليو يخليو لكم le syndrome néphrotique هنا c'est pur دونك هذه هي الصح زعما pur à la base بصح كي يتخلطوا مع HTA ولا œdème ولا insuffisance rénale اوكي ولا ليماتوري كذلك بروتينوري هاي شوفوا هذه هي البيور سندروم نيفروتيك بيور اوكي بصح كون تتخلط معها ليماتوري سما كاينه حاجه اونتر بارونتيز تخيلوا هكا شغل ضباب اوكي ايماتوري اش تي اودم انسوفيسانس رينال سما الدنيا ماهيش مليحه دونك نسميوها امبيور سندروم نيفروتيك امبيور فوالا دونك اش تي هايبرتنسيون ارتيريال ارتفاع في الضغط الدموي ديزودام علاش باسكو لو ران تعود ما تصفيش مليح اوكي يكون هناك احتباس في السوائل واش يصرى لو دم اوكي insuffisance rénale aiguë ولا chronique على حساب الاسباب على حساب لي زيتيولوجي فوالا لي syndromes glomérulaires هم دايرينهم لكم الحكماء دايرين لكم لا combinatoire de ces signes permet d'identifier c'est-à-dire هاد لي signes protéinurie immaturée plus ou moins HTA œdème insuffisance rénale واش هو
différents syndromes glomérulaires. هناك متلازمات خاصة بالجلوميرول. جي دي جلوميرول، تفكروا هذه الكلمة بقى جلوميرول كرة الصوف، اوكي، تفكروها باش ديما تكون ان astuce qui permet d'orienter le diagnostic, d'évaluer l'urgence et le risque de complications et d'estimer le pronostic. هنايا زعما قال لك باش ما نتخلطوش، حكمنا مجموعة زعما شغل من الأوراق تحطوها في كل متلازمة، نحطوها في ورقة أو في في حافظة باش ما يتخلطوش علينا مرة خلاف. باغ اكزومبل كي يجيكم باسيون تعرفوا واش بيه. فوالا. Donc, syndrome d'hématurie macroscopique récidivante, okay, c'est-à-dire il y a une hématurie كبيرة. قلنا que ce soit protéinurie ou hématurie et ou HTA œdème insuffisance. يعني plus ou moins HTA œdème insuffisance. قال لك كاينه syndrome d'hématurie macroscopique. Donc, quand on dit hématurie macroscopique totale, indolore, sans caillou, c'est-à-dire continuelle. Voilà. Récidivante, c'est-à-dire continuelle. C'est ça, récidivante باقية. Donc, دائما باقية. Deuxième syndrome de glomérulonéphrite chronique. Glomérulonéphrite chronique, donc مزمنة. Syndrome néphrotique اللي قلت لكم عليها. Syndrome néphrotique, c'est ça, syndrome néphrotique. شوفوا هادو تهزوهم ما باسكو سي سا. هادو واش نقول لكم تحفظوهم، انا نعطيك لكم لاسيس كيفاش ديروهم، ما نكذبش عليكم انا اكره الحفظ. لذلك بروتينوري سي نورمالمون زيرو، نورمالمون نلقاوها صفر. نتوما نلقاوها في السيندروم نيفروتيك نلقاوها سوبيريور على 3 باغ 24 اور، سي لوجيك. الالبومينيم نورمالمون يكون كبير في الدم في تاعنا عادي لانه يحافظ على لا بريسيون اونكوتيك. فوالا نلقاوه اقل من 30 غرام بار لتر. فوالا سي سا. لو سيندروم نيفريتيك ايغو هزوها الحكماء، يعني على بالي جاتني بزاف اسئله حول الفرق ما بين سيندروم نيفروتيك، ومش يسقساني واحد ولا زوج، مسقساوني بزاف على الفرق ما بين سيندروم نيفروتيك وسيندروم نيفريتيك. هزوا لحد دوك تحطوا بعد عندكم ورقه انسيلو سيندروم نيفروتيك. الفرق ما بيناتهم سي كو سيندروم نيفروتيك اللي ذكرتها من قبل، سيندروم نيفريتيك ايغو هزوها بالاكزومبل تاع ان جون انفون، اوكي، حتى ل 16 سنه. وكيفاه يجيكم كو سوا افيك لو بارون اكسيتيرا، واش يجي تلقاوه دونك باغ اكزومبل في عمره 16 مثلا، عنده واش تلقاوه في عمره 16 هو 16 عنده اش تي ا، تلقاو عنده اش تي ا. سي با لوجيك واحد في عمره 16 سنه عنده اش تي ا. لاش تي ا ما تبداش الا بعد 30 40 سنه باش تبدا تظهر لاش تي ا، ماهيش سي باثولوجي.